Horas bangsa Batak. Nggak tahu, nggak harus kuliah juga. Kenapa ulos Panggabe itu di Ulon Sarmatua untuk secara umum ya. Secara umum, sekali kami katakan secara umum, dari hula-hula dan tulang tidak dibatasi. Tetapi ada di beberapa marga, walaupun Sarmatua ulaun pasidung hari-hari natutuai Holan ulos saput dohot ulos sapetua do di pasahat hasuhuton buana singi siam mulai tulang dohot hula-hula naposo dangadong mabuan ulos Holan makuti parbue pirdo akan tulang. Jadi molo Ulon Sarmatua mangulu dope amat tamanang inata say hula-hula do nawabain saput jala hula-hula dotong pasahaton ulos sapetua nangpe amata manang inata najubolo jala naung digabihon agam margana asing de ido lau si pahit-ihut ni akka hula-hula do tulang alaniaha moloro hula-hula do tulang namangulahon adat nama sadi pergelengon nado manang diburuna do hula-hula do tulang ro molo so apalatipak para datoni namasa di hula-hula do tulang nasing molo di Samosir di luar nami molo matua sadana tua-tua molo amata do najumolo tulang nado sibahen ulos saput jala hula-hula nado mabaen ulos manapatu pahon ulos sape tua songoni sebalik na molo inata do naung jumolo ulaun Sarmatua hula-hula nama mabahas saput tu buruna naung Sarmatua jala tulang nama napatu pahon manang mengapehon ulos sape tua buat tersingot ulos Panggabe songona udah nakin di luar nadeba di margana asing Holan ulos sape tua dan ulos saput do nadi pamasa asing ne Holan mabuen parbue pirdo horong ni tulang sahat tu hula-hula naposo manang hula-hula si majuka manang hula-hula pahopu molo tung peadong adat deh yes adati memang naung digabiho sada marga jala sada luat deh alani dihamu akadongan adat itu tidak untuk dipertentangkan tapi keberagaman itu yang harus kita hormati. Lanjut lagi kalau di Samosir ulos Panggabe dari hula-hula dan tulang tidak dibatasi tergantung bagaimana peparan ni dainang menang damang nasar matuai. Jadi yang tidak dibatasi itu hula-hula dan tulang. Bagaimana dengan bona tulang sampai hula-hula nasi majungkot atau hula-hula popo? Biasanya di kami 3 atau 5 lembar lah yang diperbolehkan atau disetujui untuk memberikan ulos Panggabe di Ulon Sarmatua. Jadi hula-hula dan tulang tidak dibatasi, tetapi siapa bona tulang satu hula-hula si majukot dibatasi jumlah ulos yang disampaikan. Di beberapa daerah atau marga lain tidak berjalan ulos Panggabe.
Demikian, kalau ada yang kurang jelas bisa DM kami, kita bisa diskusikan kenapa Ulos Panggabe itu di beberapa daerah tidak diberlakukan lagi dan di beberapa daerah diberlakukan tapi ada pembatasannya. Ima adat Batak naung di Gabiho piga marga jala taula horde di Bagasat Las Niroha. Terima kasih. Sekali lagi kami sampaikan hula-hula do tulang ro tu ulau ni beruna nang pergelengana lau mangulahon adat nama sandi beruna manang digelengna horasma moleate